sana. Kénten udah ngancan tuh kok ngancan lingsir itu. Jika ngorto bae. Awet tuh, kantun nya, kenyang. Maksudnya ngajang. Awas. Ya, Bang. Uning bukan diganggu, Kak. Iya. Apa-apa. Sing, sing, tenang. Sehat tuh, sehat. Kantun kita, kata. Apa-apa? Coba, coba ya. Oke, main, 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 main. Syukur. Syukur mesti ngusut. Bang tawang asan. Ding tong ding, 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 dut, dut, dut. Sabiang sa, sabiang sa. Oh, mendong kan. Oh, di mana lagi? Ampun, Mas. Jani minum obat. Nah, bos asam urat. Bo beli bubur ya. Hei, mekerok kangen nih saya. Hei. Ya, yang penting kencing lancar itu. Ketiang sih. Hei, suhu catet sih. Berapa, berapa? Ya, adi ke aku. Ampun, boleh masalah, ampun. Baru saya gambar. Hei, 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 itu beda gambarnya dong, patuh dong. Oh, baru. Hebat. Selamat pagi, Bapak. Kala beli. Di kala tadi. Saya kamu. Cara sadia kita kamu. Eh, Cek, tinggal boy. Om Swastiastu. Tinggal. Mak. Yang coba biru suling. Kok ada nulis sopir ngigel? Kebalik udah golnya. Hebat né, bin, bin ngayah di pura samping telabah. Pecalangé mula sigap jauh sebelum né. Pas ngap, parkir seperti biasa, lewat telabah lagi. Tapi jangan dilihat itu yang kuning-kuning lewat. Oh, bersih dini telabah nak cara Tirta Kamandalu ya itu. Wih, luar biasa. Ngenceh lén warnan cai ngilis liwat. Uli kaja ada pelangi liwat. Ternyata dajané kunyung jujuk ada encehné barah. Ada kuning. Tapi astungkara semengan bin pesu né. Niki seken cara tukang undangé mara jeg catus pata, seken catus pata niki. Sétra, Pura Dalem, Mrajapati, Pangulun Pangkung, Tukad, Telabah. Tiang berpikir, urusan itu bakal laku tuh. Mabalik kéweh. Mangkin niki astungkara Ida Betara suéca cang karahayuan ring iraga sareng sami. Wih, sudah penonton di Amerika di stadion, oh, balik. Wow. Kamu dari atas nengok Betara di bawah telapat-telapat. Tapi seken nih, tiang ané pikirin tiang tuh ané mundut menékang tuh. Iraga majalan biasa kan kéweh. Maka Ida Betara, ho, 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 ho. Lalih Ida Cokorda Acuan, napi itu kenyel. Karena mula suéca Ida Betara, suksma Ratu Cokorda Aca. Di mantan wakil gubernur, astungkara kayang niki malih jadi wakil gubernur, tiang tetep dadi pragina tuh. Ya, karena raga demen tiangé mangkin Ida kinten sukses Ida. Ida Cokorda Aca itu orang Bali yang sukses madué Aca Hardware. Nak Bali itu liu di Bali sukses, contoh ané ngelah betutu liku uling petak. Pak Eka. Uling petak. Ané ngelah Pocari Sweat uling Gianyar. Bita. Kakak beradik dua bersaudara, I Wayan Kari dan Madé Sweta. Naik perusahaan bareng-bareng madan Pocari Sweat. Penyanyi terkenal uling Gianyar di uli. Oh, Anak Agung Raka Sesidan-sidan. Gianyar masih. Makanya pedi Gianyar nika makudang-kudang orang hebat. Mantan Kabareskrim Mabes Polri, Déwa Aji Susno. Ada aslinya Dewa Aji Susno, setelah berangkat ke Jakarta dadi Susno Dewa Aji. Penyanyi top papan atas Indonesia, Via Valen, Tabanan. Uling Baturiti kakak beradik, tiga bersaudara, ané paling kelih Via Valen, nomor dua Via Susu, nomor telu Via Kacang Hijau. Nak Bali nika sukses-sukses, ini raga ngerosang kesuksesan di Bali. Makanya siapa yang menjatuhkan Bali? Kita sendiri. Makanya jagalah Bali itu dengan sebaik-baiknya, jangan sampai jatuh oleh perilaku dan perbuatan kita. Makanya cara jani coba pikir tuh. Mangku ngibing. Ané pelih ané ngibing sing karuan. Jogédé pelih sing masih. Ané ngunggah pelih sing kena ben. Ané komentar pelih sing masih tawang, nak gumi. Makanya ada hal yang bersifat prinsip, yang bersifat pribadi, jangan dibawa ke ranah universal. Pribadi itu. I mémé ngajak i bapa majangkur, jadua jumplang-jumpling, yén terekam jorok. Tapi nak ia ajak dua sadar dan enak. Makanya dia macam-macam iraga di Bali jani, orang ngomong-ngomong kéto nak kéweh tiang bebukti pidan. Panak yang ini. Gara-gara oin seken tuh, nang nguluk-nguluk nak cerik jani kan kéweh. Yang nguluk-nguluk nak cerik mangkin nak kéweh san. Ajak ke Pura Dalem, cerik panak jang ibi Purnama. Ibi rainan gedé, Purnama, ketemu Kajeng Kliwon, Anggara Kasih, Krebek, Geruduk, Hujan. Metumpuk rainan ibi. Ajak panaké ke Pura Dalem. Pura apa nih, Pak? Gitu. Sebali kéweh. Pura Dalem. Kenapa Pura Dalem namanya? Ya, karena tidak dakén, katanya. Oh, begitu ya. Goblok sekali Bapak, katanya. Nak dua gan nak cenik jani nyari Pura Dalem, Google takonin. Ini patung apa, Pak? Patung rangda. Kok bisa dipasangin rangda? Ya, biar serem. Nggak boleh pakai Upin Ipin? Kéngkénang matakon tuh. Kéngkénang menjawab tuh. Kéngkénang memberikan penjelasan tuh. Itulah generasi raga jani. Makala iraga tampedanga ke leluhuré pidan. Ada tradisi mula kéto, ané kéto pula. Sumanto tuh mayat hidup tuh. Kesiap dia sing orang gitu berjalan. Iya, iya, semua, semua. Oh, tuh mara mayat mandiri itu. Tuh mara pengayah mandiri, mati kedidiané, bangun kedidiané, tangkil kedidiané, kayak ngaé wadah kedidiané. Kesiap-kesiap dah. Ten serempet mayat hidup nih. Nah. Yén di luar negeri zombie adané itu. Makanya nak ngoyong ngorang-ngorang iraga di Bali itu ngorang bakti. Iraga di Bali itu ngorang bakti. Coba pikir tuh, hidup nyak mati, bin hidup. Yén sing mula kekuasaan Tuhan iraga di Bali niki nak luar biasa, tampedanga makala ada tradisi mula kéto, ané kéto pemula, banyak mentik kéto, karena sok pintar kita menjadi generasi, kadang-kadang kita menganggap leluhur kita adalah orang bodoh sehingga merubah dengan seenaknya apa yang terjadi. Liu jani mara masuk di sekolah agama man, fotokopian duang lembar. Suba ke masyarakat ngubah tradisi. Tiang bu sia tiban kuliah nih. S1 kan sia tiban nih. Sing ten nepuk déwa kayang jani kecuali Déwa Aji. Kenapa? Karena iraga kadang-kadang melihat fenomena tuh ajaran India sangat jauh berbeda dengan ajaran Bali. Élingang nih kok. Di India ada ané madan acintya, tak terpikirkan. Di Bali leluhur yang memikirkan. Makanya bisa melihat patung acintya. Tuh hebat nak Bali. Di Indonesia ada ajaran-ajaran Nusantara hebat. Di luar negeri merta. Dia di Weda tuh. Merta tadi mati. Yang di Bali yan merta, sing yan mati ya. Oh, tuh bedanya Jawa ajak Bali kan beda. Di Jawa gelem, di Bali lén artinya. Gelem, Mas, ya aku gelem karo kowe. Aku puruh gitu. Nah, Jawa ngorang gelem nyak, yang di Bali ngorang gelem sing nyak tuh. Kepiye Mas, gelem Mas? Aku gelem. Opo iki? Opo Samsung karo Nokia gitu ya. Makanya raga bahasa raga jangan disamakan. Itulah fenomena makanya di Bali pun dibagi dalam tiga konteks kehidupan raga di Bali. Ada maulu ken Gunung Batukaru disebut Maha Widya, ada maulu ken Gunung Batur disebut Maharata, ada maulu ken Gunung Agung disebut Maha Agung. Ciri, yen maulu ken ane madan Batukaru disebut Maharata, gumi batis tuh. Makanya nak di Tabanan, nak di Jembrana, maciri dija ja tongos majalan, dija ja tongos lewat, dija ja jalane, ditu merajane. Kebang sing nyanan patuang merajan adalah kaja kangin. Kalau penunggun karang adalah kaja kaut tuh munyin buku. Munyin alam berbeda. Ingatlah kita hidup di Bali dengan spirit alam. Makanya Asta Kosala, Asta Kosali, Asta Bumi berbeda satu wilayah dengan wilayah yang lain. Jangan disamakan. Petak memiliki tradisi harus tetap dipertahankan sampai kapanpun. Nah, ini Pura Dalem karena tegeh ganti Pura Pucak tadi nih. Ada Pura Puseh jumah kita, ada Pura Puseh beteng ngoyong apa sih ini purane penekang deh. Bu ya gitu kapal terbangnya beteng aja bang liwat. Nah, kewa-kewa jadi jelemane pas tuak-tuak kadang-kadang sok dueg. Tuh niki tiang tumen ke Besakih tuh. Satu bis tangkil pemangkunya. Kadén tiang hormat ngortone kaku-kaku ternyata. Jeku, kepo jeku. Ayo aku, lanang aku, langku. Kaku, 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 kaku gitu. Nyak di bypass, negakin sepeda motor, péh mangku lanang, baju putih, jaket putih, helm putih, selop tangan putih, kamen putih, selendang putih, kayang sandal putih. Ngaba motor Nmax warna putih, mangku istri di belakang. Yén biasanya nak pidan negak, nak kéné, nak negak, nak istri jani nyelangkang. Kamen makebitan, ngangon strike putih, cero Anoman tuh liwat. Coba pikir tuh. Nah, kéto jamané jani ke samping kalau neked di Besakih bisa uyang-uyangan ningkang kan. Oh, bisa kayang buluné putih tuh. Makanya raga jani lan ané cocok lan pantesang, ané sing cocok lan bagusang abetang. Satu hal yang kita minta dari generasi kita, jangan pernah menganggap orang tua kita bodoh. Liu kénten, jangankan kénten dan mau canda kadang-kadang anak tua pidan sing nawang apa makala kéné kéné. Kalau orang tua kita tidak tahu apa, berarti kita adalah produk yang goblok karena terlahir dari generasi yang bodoh. Kalau kita mau disebut orang yang hebat, maka agungkanlah leluhur dan orang tua kita di masa lalu karena telah menciptakan generasi yang hebat di masa sekarang. Ini dia ngalah nyamo nih, i Tompel di jelaku nih, 6 bulan calonarang ini. Wih, ibi calonarang, busan calonarang, dilungsiakan san calonarang, calonarang paling sehat, bangké sing misi. Mantri sing misi, bu bangké sing misi, nih gelem sing misi, mantri sing misi, dokter sing misi, perawat sing misi, bidan sing misi, kejang sing misi. Jadi ngulah nyamui Tompel, Pel, mai. Nah, Pel. Ya, latihan. Ci sing. Oh, iya, iya. Da sarwa pelih, eh. Ngin nengke beling malu. Aduh. Hebat nih. Mula hebat, penabuh hebat, bukti nih kan sanggar. Dia ada rumah aja nih tendong. Sanggar Tabuh Prajapati. Ini Prajapati. Dua Pura Prajapati di sampingnya. Hebat. Oh. Né mula paling hebat, dija ci bin ngalih penonton pang menék kéné. Cang berpikir di tengah-tengah té kéné menegak. Ida Betara né pikir cang. Tadi kita di lantai tiga kos. Kos. Engkén. Melinggih. Apa bedané? Ih, melih nah. Yén kos apa ngeluaran? Melinggih itu negak. Oh, berarti di kos biasa ngeluarang, oh. Né, ci ba né kéto-kéto baru besurya aja. Kos rajin cang lah kos-kosan besik di Iya. Kad Badung. Baik, ya. Tenget itu? Tenget sajan. Masa? Panak ditu kos kuliah di Renon, ditu kos cang. Oh. Ini kos bisa aja kéné, Pak, ndak berani di kos, Pak. Aduh, gitu, di. Engkén deh gitu. Tenget sekali gitu, ada kuntilanak gitu. Maksudnya ini? Saya peteng aku di dino tuh. Oh. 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 Serem kuntilanak. Serem, dari itu nang, aduh, tukang makan magenep-genep itu. Oh. Oh, bisa peteng, kono bisa tadi malam, oh, dia dengar ada orang menyesep celana, Pak, gitu. Aduh, bisa gitu nih. Itu kono sekarang yang ndak, ndak nanti. Ya sekarang mah, ya bukan celananya tersesep mungkin. Terus sing nyesep celana, tadi kan? Kenapa? Di tengah celana tuh ada permen lollipop. Ada cang celana sesep, aduh. Ikut nak, ikut, ikut kéto aja. Apa ikut, ikut? Sida kéto, tengil mo. Adi bisa gumi madan petak, oh. Ah, kalau dah awak kedungap, cang ditu negak mara ningeh cang ci nyatu, cang nak nyeh-nyeh ci nyatu. Cang awak ci bungut ci, nyén kadi ci tutur ci né. Nak di petak né nyén né. Hei, ngomong tentang kesenian petak luar biasa, gong gedé di petak tau. Masih macam-macam. Tapi kan gong gedé. Inang seni dini, sastra dini, pelatihan banci. Tapi kan celekontong mah sing ada dini. Ih, walaupun sing ada dini, tapi kan dini lah luwih-luwih. Pelatihan banci ilmu nah, belajar ci ngomong. Ini dah awak ke ngomong. Ini mula soléh. Soléh kan? Di petak mula soléh. Adi gitu. Penonton sing matendoan. Pragina sing matendoan, penabuh matendoan. Bin besik tawang ci. Engkén. Montor mawantilan itu ci. Eh, dia ci ngawak ngomongnya dini tata titi na Déwa Ratu melah né. Hah? Apa orta ci malu? Tata titi hebat saja na. Dia pelajaran masih ngomong. Juga lagi itu. Né belum sing nawang bah, anu lebah tegeh, pelajaran masih nawikan-wikan deh. Mana nak menang ada jeblok? Eh, cang, cang belum Gianyar. Dia sing ngomong tentang apa petak? Pelajaran masih malu tentang gumi na petak sebelum sing ngomong di apa di petak? Petak terdiri dari dua suku kata. Petak, malu pelajaran tentang petak. Dia tu sing nawang petak, dia cang tak kono. Kasih nawang masih apa tuh? Petak itu artinya gumi tenget. Ayo, tangan. Tongos nak mayadnya, yén ada nak ngorang tongos ngaé upacara mengembalikan unsur panca maha buta dari badan kasar ke badan halus disebut dengan petak. Nah, kali catus pata agung dini menang kelod Prajapati Sétra, menang kaja telabah kolam pancing. Bungut ci beserem di kolam pancing. Itu ci bé apa bakal ci nasi? Hah? Betutu? Betutu mesti santai dua. Si kacang. Kacang, mai. Mai, mi. Apa mai? Sate. Mai sate dua. Kacang misi taluh, taluh sibak, misi saur. Oh, berarti lén ya, Cang. Misi sambal. Oh, lén ya menu, Cang. Misi apa isi ya? Lele. Masa? Oh, panitia bin jema nasi lala lele tepuk tangan. Bungut ci, bedet bungut ci kecil aja dadoh ya. Banyak nasi ya, Bu. Ajak gek, ajak dua tuh begitu. Eh, Bapak minggir, Bapak. Ya, coba, coba, coba. Sisio aku pinjem. Apa niki pelé pinjem, bin abang. Eh, salah niki, itu napa sisio niki pinjem. Lala, lele, kakek. Tapi minjem napa ngayah? Pacang banget sih. Iya, napa ngayah ini di Ratu penyangga luar biasa. Pecalang mendekat Pak niki parkir di Kuantilan. Oh, sudah ada cang neng dini, ada cang turun, Pak, adeng-adengnya, Pak, nih. Ya mau jalan adeng-adeng, ya mau seruan. Luwung ki berjalan kene. Alon-alon, Pak, alon-alon nih. Niki nak belik, niki nak belik. Oh, nggih, Pak, nggih, Pak. Kan hati-hati, Cak. Ya mau seruan. Cang kene lalu, Pak, adék-adék. Cang mara tuun ba iseng itu. Iya. Mara tuun di tangga tuh ba iseng. Iseng, iya. Isengir. Sing, karena di sana banyak itu ada pancoran. Cang mobil. Pecah para ibu-ibu. Pacang dondon ibu-ibu kéné. Lah. Coba uling duur padahal tepuk dah. Di bedén nyaru-nyaru cara buta orang. Pemleging. Sing masih mending dong itu. Meleging cang ngenceh dajan sret tuun. Coba kaja bedik liwat kéné. Bunyi kobra deh. Ternyata ada ibu-ibu bedéné kéné. Ada kobra deh. Aduh, luas tongos, tongos ngenceh kéweh. Iya, dah mula kéto, dah ada kan konyang ada teori sempurna. Coba pikir dulu Ida Betara medal. Oh. Ida Cokorda Aca mundur tuh. Bendini menek tadi. Mentekan gitu mah hebat saja. Kuat-kuat saja nyuh. Maksudnya gini. Sing jumah jangan. Iya, yang di Gianyar mungkin anu sesuuné bat nang idang, kada jumah aja rangda jamak ci. Karena kenapa rangda menjamak? Mungkin kok hati ini kayak mana rangda? Bleh, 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 bleh. Kata ci nyatat apa kata ci? Ya gau cek pungut ci. Apa karena rangda? Bajen mau datang di Gianyar, bajen boy. Nak bumi. Eh, yang di Gianyar konyang mau punut kéné lén, mau punut kéné lén. So tembé mesti mengayun matekan. Oh, luung rangda daripada ci di jamak. Aduh, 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 aduh. Men mau jambak langsung cabut tali nélem sing buka tuh. Nyampe betén tuh gitu daripada rangda. Oh, gitu kayaknya tapel tuh ayo. Rumah jangan ternyata amah bikul tali ini tuh. Makanya kita jijak awak. Tapi nak beda rangda jangan lén tugas nih. Apa tugas? Kalau tabanan tuh metepekan tugasnya. Maksudnya? Kayak mau metepek cak tepek cak cak cak. Sing engkén. Mungkin si rangda aja enggak? Yén rangda cik sing dadi usut. Sing diusut enggak? Sing dadi tebak langsung. Ih, biar. Sorry ya. Bukan daerah. Sorry ya, sorry ya gitu. Sing kéto nah tiap daerah pada ngelah. Makanya itulah Bali, makanya itu patuangan. Apa orang jeneng Bali? Bali itu adalah Bali yang begitu metaksu, makanya ngelah konsep tiga alam. Tiga alam, eh? Maha Awidya, Maha Rata, Maha Agung disebut dengan Ulu Batu Kau, Batur, dan Gunung Agung. Batu Kau. Batu Kau batis. Makanya batis. Kesenian pun ada di batis-batis. Ada gitu? Okokan. Beleganjur. Tektekan. Tektekan. Jegog. Jegog. Apa adané? Gong kebyar. Gong. Apa? Gong kebyar. Buleleng. Sing daerah tengah tuh ngenén tuh. Adi Buleleng daerah tengah tuh orang. Buleleng tuh tiga wilayah tuh. Hah? Yén daerah Kauh, lén seniné, daerah tengah, lén seni, daerah Kangin, lén seniné. Aduh, tiba-tiba, has, mati langsung. Timbal mabangkas, Bang Daji mati. Aduh, timbal gitu, has, mau bangkas mati, Ci. Oh? Kalau di jalan, has, jalan tol, tomblok truk. Udah orang Ji Mahawidya. Mahawidya. Iya, di tengah. Iya, di tengah, makanya iya di sini, iya di tebén ada orang. Oh? Di Kauh nih. Oh? Sing ada telek. Masa ada telek? Jauh, gén. Jauh, gén. Barong orang doang nih aéng-aéng. Oh. Sing ada nih bagus-bagus. Bagus-bagus. Makanya yang ada barong landung di Tabanan sing ada. Oh, sing ada. Barong kedingkling ada. Oh, barong kedingkling ada besik kéné tuh, gén. Oh, gitu, ada. Tuh, gitu ciri Tabanan. Iya, di tengah. Tengah konsep Maharata. Maharata. Konsep perut. Perut, rasa. Rasa, maka dinilah muncul Semar Pegulingan, Semarandana, Gong Gedé. Barisné madan baris gedé. Pemangkuné madan jero gedé. Konsep tengah nih. Makanya itulah aliran Sungai Batur, makanya sektor pertanian yang mengisi tentang perut subur dan sangat indah. Angkala pura-purané Mas Ceti. Musen. Musen. Mos Pait. Mos Pait. Oh, yén cara Kauh lén. Apa? Ulun Siwi. Ulun Suwi. Ulun Carik. Ulun Carik. Ulu Tebel. Ulun Utuh. Apa satu amangku ini? Yang mulai di mangku jorok-jorok. Adi orang di jorok. Ulu. Memang ini ci ada nih sing ulian jorok. Pelajaran masih dasar ci ada nih ulian jorok. Jorok-jorok, Ci. Apa jorok nih? Maksud tuh orang ci maru si ulu tuh tuh. Ulun. Ulu dah, ulu, ulu. Sing nu misi ulun tuh. Ji, bakalan orang désa. Apa sebenarnya orang itu? Gila mau sadar. Ini ci udah besu. Ma, anu terangsang jadi orang itu. Apa sebenarnya? Oh, ya. Tadi ci besu. Apa lagi kan tuh? Ya, Nah, né kadang orang ulun carik, ulun tegal, ulun suwi. Ulun suwi. Ya ulun uduh. Maksudnya sing Maksudnya ulu yang memang tidak terpisahkan. Nah, tahu. Tapi di Bali nak sing ada jorok seken munyin sih. Tadi gitu. Buktinya di Buleleng ada Ratu Gede Celak Kontong. Lah mula ada dong. Yang orang jorok, makanya jadi orang tuh jangan hanya bisa ngomong tentang jorok, tapi situs di Bali sudah jorok. Jorok aja deh. Randa nyonyone di sisi. Dan apa yang rong randa nyonyone mau BH. Eh, saya ngerti. Nah, dia nawang nih. Kenapa di sisi yang di tengah tuh mekelatan nyonyone? Kenapa menonjol? Itu disebut dengan jorok. Sanget. Si baru bangun nih. Saya cang terangsang yang munyin cia. Apa? Kenapa randa tuh nyonyone di sisi? Kenapa? Karena menjorok. Sing. Karena konsep daripada Ibu Pertiwi selalu memberikan kehidupan dan susu kepada anak-anak yang hadir, yang dekat kepadanya. Makanya sing ada nang orang rangda, ceci ngotot rangda koné sifat jelek, barong sifat luwih. Weh, dija dija sing alih anggalan di Bali dah ada konsep Purwa Bhinneka pelajaran. Apa Purwa Bhinneka? Buku pelajaran, boy. Apa? Ada Purwa Bhinneka, ada yang mana jelek, ada yang mana luung. Sing jelek. Eh, jelek nih, jelek, kiri ini jelek nih. Nih, nih ke tengah nih luung. Iya, kiri yang mau makoncing, nih yang mau makan. Tuh ini jelek tuh ngudiang leneng nih yang. Iya, karena leneng itu. Au. Tuh ini jelek mau bakti sing nih nak penek alimo tuh ngudiang milu menek. Cuma aja ada nih ke bisa penek. Adi bisa. Lihat jelek nih. Hei, ini yang setruk di mana sih? Enggak, Ki. Sing awang, Ki. Jelek luung gitu, Bang. Udah dua bhinneka, udah mangkala rangda disimbolkan ada madan jahat, barong simbolkan kebaikan. Bu, ya rangda jahat tuh ngudiang sungsung dini. Berarti raga nyungsung ane jahat tuh. Memang lo. Jangan dibawa ke hal yang dua yang negatif dan positif, karena rwa bhinneka adalah dua hal yang selalu berbeda tetapi satu jalan dan satu jurusan menuju sunia. Dua yang berbeda menjadi satu disebut dengan merdeka. Gak ngerti saya. Eh, ci ulah pesu bungut ci ngerejek ci ngigel sing. Cang ningang anu ci terangsang cang. Ngigel boy. Nah. Eh, siapa neket no? Semua resem. Nu kan sepane ci sepane. Sepane kan. Kemudian jemaah saya bilang siapa nih kan? Nak manusia ya telu lagi. Itu mau gelang ci. Cuman gitu karena lek santuk gitu. Pak, Pak, ampura, Pak, nika nak pelih, nika nak niki lah pergi no, nika nak ampun. Begitu bi jemaah bin urusan telu niki sira udah tentawang oleh jang kresek. Nah, kamu mulih. Lah mau pongah, lah ati. Bos pongah. Acak coba pikir, mak mau benci nunas besar besar dah. Udah telu, ih, di Pak, iya mau apa? Bu, ya gitu nunas itu, tuh ngudiang liu nunas itu, cepok kan nunas. Ngudiang nyok warga. Eh, nunas itu dah apa dah nunas itu? Apa sih? Ini nunas itu tau. Mangku, eh. Bu, ya gitu, mangku kan sekomplit cicang sangat ya. Tuh ning ngemang sing komplit aja ngudiang ci uyut. Murah besar, murah aja, Cang. Nyen, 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 yo. Sing, sing, lulu, Cang, lulu, Cang. Marah, kan, Bi? Jangan ngebut lah, bencang telu tuh. Tuh, pasangan. Yén anu nasi itu tuh konsepnya mula telu-telu ngap. Siratin ping telu diubung-ubung pang becik sejeroning pikayun. Oh, yén pang telu becik. Ngau. Pang molas ya, cepok. Iya. Kan double becik. Bi, kita ada anu Trimuti itu ganti ban molas muti. Nah. Bungut ci sekonya ada simbol. Kenapa telu? Kenapa telu, telu tuh nambah angka tenget tuh? Makanya jadi cerita ini benang Tridatu. Tridatu. Jangan melihat dari pemakaian, tadi gitu. Tapi lihatlah dari spirit. Jadi beliau nak nganggo benang Tridatu. Sing nak magama Hindu nganggo benang Tridatu, mekelo-mekelo pangnya ya disegani. Makanya busan cang ngomong di TikTok. Iya. Hati-hati kepada penglingsir pura, panitia-panitia, jangan sembarangan menyerahkan benang Tridatu karena Tridatu memiliki simbolisasi yang sangat tinggi. Bisa apa? Simbolisasi. Simbolisasi yang pingit tuh, tenget tuh. Simbolisasi gitu loh, Pak. Apa? Makanya konyang nganggo simbolisasi. Nah. Patut simbol tiga gunung tuh. Makanya kita siraté ping telu pang becik sejeroning pikayun. Tunas ping telu pang becik wacana. Nah. Siraté ping telu apa, sugine ping telu pang luung ané madan perlaksana, ané pang tunas pang telu tuh pang becik wacana. Tuh sirat ke awake pang bersih suci nirmala sejeroning ané madan anggo sarira. Oh, gitu. Enggak ada kita mulai tunas. Oh. Ngerti, Ci? Ngerti, Cang. Apa? Pang telu itu adalah siraté jak jero mangku. Pang iraga dadon kan tunas. Gitu. Oyong lu nang beten bungut ci kecuh ke dadong, Cang. Kan? Beten bungut ci kecuh ke dadong, Cang. Pesesat ceng dadong, Cang. Cicing, cuy. Udah dadong, Cang, sesat. sesap dia. Nak kéngkén dia. Eh, datang situ masih. Dia sesap dia. Mana si orang? Indian. Mana Indian? Nah, cium-cium jangan. Ci keras gitu. Enggak lah, mau malu. Nah. Siapa kena portal? Ini wajib. Mabuk bola dia. Ini sih nyungkling, nyungkling. Jadi pul Calonarang. Ada pergi no nyungkling. Ye, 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 ye. Kamu nyerot ya. Makanya tuh macam-macam ngalencang. Ulung nasi. Nunas ring Sekegong Sancita Karma Pala. Semua ring. Adi Sekegong Sancita Karma Pala. Ngenang Gegong Sanggar Prajapati Jaya Abadi. Pimpin aja bos. Nabi. Enak tuh. Wah, ya kayak kalau udah ketemu nih gitu. Tawang, Ji. Wah, tawang aja tuh. Ini tawang aja tuh. Iya. Ida gua ngaji rako pesan. Kénten udah ngancan tuh kok ngancan lingsir itu. Jika ngorto. Awet tuh, ah. Kantornya, kenyang? Maksudnya ngajam. Awas. Ya, Pak. Tuh, ini bukan diganggu, Kak. Iya. Apa-apa. Aduh. Iya, Nas, Segegong. Mangdané ngamel niki kucit ini. Guna kucit. Kenapa? Bau serengi. Boboh. Boboh, boh. Baru saya gambar. He, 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 itu beda gambarnya tuh, patuh tuh. Oh, baru. Hebat. Selamat pagi, Bapak. Kala beli. Dikale tadi. Mesti kamu. Cara saja kita kamu. Eh, Cek, tinggal boy. Om Swastiastu. Tinggal. Mak. Ada. Tragia, tragia. Hah? Apa agia, agia? Apa tragia orang dia? Apa? Carrefour, Carrefour. Ayu nonaning pariyata. Anak wistara kena lawan sira. Ya. Apa ya marmi tanian sama? Oh, ni melenes celananmu makampung. Resep. Ini udah beli celana. Wis dewek. Mobil baru, celana aja beli yang bos ya. Gek dulu. Gek. Tadi nu jorok kene ku. Ini kan nyonyon jangan cokot. Lah, adi do kene di bumi petak. Guru. Ijo, Mas. Aduh, enak. Paling, Cak. Iya. Paling, ya. Paling petak aja, eh. Uli abuan menceng alih. Ijo jadi. Mana pengkol seret, pengkol ke kanan, cang kemul aku cang di sebalik. Apa? Apa ini? Nak belok kanan di pertemuan ini belok kiri. Belok kiri, sekitar itu Prano itu, Bos. Itu Prano sih. Selat. Oh, di selat, Bos, kan? Iya. Cang di selat masih sama. Masa? Oh, selat pura nih. Ke selat, Bos, nyentak gua di sana, nyentak aja. Gelur-gelur cang hidup ya, aja. Undang-undang cang, yuk. Yuk, tulung cang balik dulu. Tegal ya. Sing ada bani nih. Sombong. Cara jelema paling wani jak liak ge, Cing. Iya. Do awak-awak pengundang liak, kada Cing alo ngempon mana liak. Awas, sing cang usah tau. Inggih. Ulian sekan baleng, niat takon satu petang, petang-petang kan liak apa tuh? Liak, kata cang. Terima kasih ucapkan masih terima kasih ada undangan oleh di Mojokerto masih. Iya. Ibu Zainah sudah hadir. Sudah hadir. Ibu Zainah. Langsung buka. Angin, angin. Eh, ampun, Ibu. Eh, mula cium dekat, yo. Ora, boten apa-apa, Bayu. Ning gantung diri kabeh. Eh, coba lihat, Ibu. Belajar mengaji anak tua, nah. Eh, belajar mengaji anak tua, kene sejarah ngaji anak tua. Kene, Bu, benar-benar naik di sini. Karena di sini bisa ngaji anak tua. Benar nih, anak tua tuh paling dihormati, tau lagi. Zainah. Ada kita kan masih kota itu. Angin, angin, balik. Gumbiang, gumbiang. Gumbiang tapi sira ni. Angin, angin, balik ampun. Dia nemu aku. Aduh, gumbiang Mustafa. Eh, ada tepuk nak dua gitu, bener ni aja nemu kedai metarang ki. Banyak nasihat nggih, mentimang rika jero mangku nggih. Boleh kejang ijo di wadel pun jero mangku nggih. Eh, tuan jero mangku tuh mara cing orang aja anak dua jero mangku ale ci. Iya ci patut jero pangang sing dulu jero tai jak encit. Batu-batu bengi kami jago nyatuang bumi gumi ini kengken iraga menjaga peradaban iraga. Saja. Oh. Iraga di Bali ini kan tiap peteng calonarang. Oh. Tiap peteng calonarang, dini calonarang, ditu calonarang. Jangan calonarang dalam bentuk euforia, kan, tetapi iraga memaknai dengan penuh-penuh dan sungguh-sungguh. Sing, sing, tenang. Sehat tuh, sehat. Kantong tidak, apa-apa. Coba, coba ya. Oke, main, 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 main. Syukur. Syukur mesti ngusut. Tak tawang asan. Ding tong ding, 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 dut, dut, dut. Sabiang sa, sabiang sa. Oh, mendong kan. Apa dikorek-korek? Eh, ampun, Mas. Jani minum obat. Nah, bos asam surat. Bo beli yang bubur. Bobol ya. Woi, makerok kangen nih, Cai. Eh, yang penting kencing lancar itu. Ketiang. Hei, suhu catet suhu. Berapa, berapa? Ja, adi jero mangku. Ampun, boleh masalah, ampun. Boleh bos si Dori. Di bojong. Halo, Mairot. Zaina, Zaina, ya. Baik, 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 baik. Kok nyambleng? Baik, baik, wakilnya, baik. Yang sabar ya, Bu. Lén begede selem merkak. Becikang, becikang. Gentong nyablir. Ninggal kenyal bungut cang. Baik, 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 baik. Tut, tut, tut. Satya, Satya, Satya. Hei, hei. Hei, hei. Eh, menjago rembok, men. Ngalih segenti. Bareng sih. Hei, hei. Semangat, semangat. Sing gitu, sing adanya bersemangat luar biasa. Aduh, ambulan. Ambulan, ambulan. Sing ambulan serina dan ini apa tuh? Bawang. Oh, yang gini ada nak unggul ya. Aduh, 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 aduh. Selalu kamu salah. Nunas icang, dadong ja pidan ngorin. Yén ada di kalan peteng, ada nak ngugul ci dosan ci jerih. Oh, gitu. Benan ci jerih, kayang to ci uber to. Oh, gitu. Yén bo ci wanen, yo ke baik. Wah. Nunas icang. Ini bedek bunga, Bu. Bah. Ini malu. Kir. Nasi cok ya, Kir. Di nasi cok. Bang, regep, Cang. Nah, Cang, nasi cok. Cang apa, Ci? Pak, nasi coba, coba. Om Putra Nama Swaha, Swaha, Om Waktu Nama Swaha, Swaha, Om Sima Suma Pada Nama Swaha. Om, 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 Om. Ini motor ngebut mesti. Mangku pas mau mantra, je gandeng langsung berangkat. Hei, jigir, jigir. Oh, my love. Ya. Sekarang, Bu. Enggak, apa di mana mantra? Nyelai, Bu. Dia geleber-geleber. Satu, itu apa, Cine? Langsung ada cang oyong. Eh, jangan, jangan, masih jauh. Hah? Dah, saya ngoyong-ngoyong. Oh, monto tingkat pengliakan nih. Mara bisa mau bangkes, ya. Kesiap, ya. Oke, jadi mau bangkes. Oh. Tahu nasi jauh. Oke. Ya, selamat. Oke. Sasadia. Wah, ya. Wah. Jumah ada ini. Bin kuane ngapa? Bin kuane ngaben. Sekarang malu. Sing kéné. Eh, kéné apa ora? Yé. Yé. Bang ya kéné. Bang, bang, ya kéné. Enggak sadaran. Kotak bencang jam gitu. Ada bayangan putih. Apa bayang putih? Betepuk. Mih. Oh, yo. Wah, né mara celuluk pilek. Do ci kéto. Gila ngaba sapu tangan to. Mara tepuk cang buang celuluk, pasti celuluk bawayah né. Dini né, dini né keriput. Sing orang betawang, cang. Batis kan ibu mesti. Iya. Waduh, nung itu metajan. Yang dot gak ada hiburan, kaso rago biang. Apa? Gulung rago. Anyudang di pelabuhan. Lu mau backing? Bungkus, bungkus rago bang kaso, anyud di tukar deh. Yén ada nang takon apa dong? Pakai gulung. Jadi kéné, lain bagi bu. Yang sing biasa mati yang utusan. Mau mulai? Orang jak guru waé. Ayo. Tadi acara tali kasih, tadi. Cara curhat ya, Kak. Jadi, nah, nah, mana? Nih, jalannya asam urat nih. Nih, ini misi masalah, Bang. Meratu. Bang, ini bisa aja gitu sih. Mani metajan nih, salona. Ini data. Sebenarnya celanané lantang apa batisné bawak tuh? Batisné lanang kalau tujuh, kalau gini. Jadi gini, jadi Gusti Patih kan gini. Main jalan, benyah bumi.